DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Mayor Noel, maray na aga tabi. Yes. Good morning. Opo, Mayor, napaapod kami at salamat sa oras. 11 ang nagbutwa sa Legazpi kaso ng COVID. Mayor, Yes. ano po ang sa tuyang mga direktiba dahil ni magdakula, dakul kitang kuan ko na pinagsara, BDO, SM sa SM, PhilHealth sa Pacific Mall, Lucky Fortune sa restaurant sa SM. Ano po yung Yes. sitwasyon ta, Mayor Tabe? Yes, primero, remain calm. Siguro dahil matang magribo, dapat medyo kalma kita, Pio, sa mga dadadangog mo niyan. Dahil po mag-update. Ang importante po, sumunod kita. Palalampasan tayo ni as before. Di ba, Pio? Dati nagihan taman ini. Kaso lang, medyo lang ining bagong variant, inang pigitakutan ta, Pio. Iubos talaga niyang pamilya. Although, inibaga, mga kadaklan asymptomatic, pero siyempre, ingatan ta, so may mga comorbidity sa pamilya. Yan ang makatakot. Kaya po, kaso hapon, nag-ego naman kita kay 11, out of 36 in Bicol, medyo 30% kita. Almost, kita ang almost dakul kasugma. Kaya medyo alarming man ni Tabi Pio. Tas out of this 11, apat digi sa rong pamilya. Yan. Meaning na naulakitan kang naging positive, result kang contact tracing. So uliton ko ini po kadaklan digi mga contact tracing, which ini nakakaalarma man sa tuya dahil ang ibig sabihin may transmission. Diba? Kaya Pio, ginibuta, preventive mo niyan, di ba? Nag-lockdown kita katukma sa BDO. Ang BDO po so sa SM Mall branch, bako pong abos na SM. So SM Mall branch lang. Then Lucky Fortune Restaurant, SM Mall branch man. Tayo man Ayala. Then igwa man po yan ang PhilHealth. Ang PhilHealth pag may yan digi sa may Penny Imperial. Igo yan kay Annex digi sa Laog Land po Business Park. Yun po ang lockdown. Now, pigadalan mo niyan, ta may reconsideration sa BDO, tagaro nahiling maninda, garo may safety nets man tinda. So adalan mi po mo yan sa task force. Together also with the restaurant. Taining sa restaurant man, para yun yung taga-daraga Pio, baka man yung mga taga-Legazpi, tigsaro man sa ng positive ni. Kaya lang, medyo preventive kita. Adalan mi po mo yan aldaw, then let us see kung pwede ta po ining i-lift tomorrow or patapos ka. Pero po ining PhilHealth, garo medyo dai pa kasi may kasabay sa ngunyan, may sarong nag-positive from that office. Now, iyo, ang masabit ang ngunyan, siyempre, we have to see to it that pakasubunta ang contact tracing, number 1. Number 2, ang mga preventive measures sa barangay, sa pagluwas, sa tarong, paglawag sa opisina, pagdumanta sa mga essential goods. Nangakudan po ako sa mga taga-Legazpi. Dahil na po kita magpara sa diritang kaisipan or minsan may mga piloso po sa tuya. Difficile po. Lalo na, dahil garo na hiling nindo. Kami Pio, nahiling na kung paano mag-iribian sa rong pamilya. Kaya, naman, gabos po kita may pagkatakot as in may disiplina. Kaya po, kaipuan taman sa nangunyan, always follow the protocol. Always wear mask, the shield, kung pwede nga ni, shield. Tanganing 95% protected ka. And siyempre, avoid mo muna ang crowded places. So sa mo yung tabi, Pio, dahil magkitang lockdown. Para sa Pio. Kasi dahil kitang masyado may nasa meeting kaya ko, Pio. Opo. Dahil man po kita ki-lockdown. Kung magka-lockdown kita granular sa Bicol, so area sa nakaro ka ni pigiging ta. So BDO, dahil kita po mabalik sa lockdown. Dahil po kitang pig-iisip na arugan. Sa sinon po yan, Pio. Dahil kaya yan financially and economically. Medyo marampaw kita kaan. Kaya po pigiging bumingani preventive measures. Tanganing dahil kita mag-abot duman sa sabi nga ning dakulo na cases na maglaog sa tuya. Now, ang kaipuan talang po ngunyan, so kooperasyon kan lambang saro. So sana naman ining 11 na naglaog ngunyan, talagang yun ay ang resulta kan mga contact tracing ka. And we just hope na tomorrow or today, ma-control tayo ni. But for the meantime, nangapudan ako sa mga barangay, lalo sa mga bagong abot dyan, dahil po digikipadi, primo, tugang, o kapamilya, dagus tabi,
ipagiyon ta sa ICR para ma-assess. So yan Pio, tigadalan mingon niya, nagapa-clear kami, baka magbakal kita kay antigen, free na. So mga day pa. Pero ako, day may pika-announce yan, mas maray po, magpa-test ka na aling Manila. Either saliva, and Red Cross, or ining pika-food na antigen test, or RT-PCR. Mas maray yan. So yan Pio, ang mga directive tangon yan, and again sa mga kababayan ta. Keep calm, keep safe always, and stay home kung di ka man nagatrabaho. Opo, Mayor Tabi, opo, may saro ko Tabi, Mayor, naunambitan mo, Philippine variant. Igwa ng info sa ang DOH na anak kalaw sa tuig di Philippine variant na? Actually, abo ko magpara-comment ka ang piyuta, di pa silon yan. Baka magkatatakot. Kaya lang, pigisabi tangani, ining nangyayari ba sa Metro Manila, alos pamilya iubos. With this new development, apat so naulakitan kaning sarong nag-positive, siyempre suspect ka ini. It remains a suspect hanggat dayan i-confirm. I don't know kung may confirmatory test ang BRT sa digdig o baka ipadara pa yan sa Manila. Opo. Di sige Tabi, Mayor, salamat sa oras mo na informasyon. Ako na... Natanis Pio, igwa ka pa Tabi. Ayo po. Mayor Tabi, ining so nag-urulakit sa Familia for Familia, igong history na hali sa Manila, Tabi? For verification pa. Ay, opo. Sige. Kasi ako, Pio, ang sarong suspect ko dyan, pwedeng dining ang Manila, pero nakahampang inikiali sa Manila. So, halimbawa man din travel agent, travel history, I mean. Bakit nakaampang inikiali sa Manila? Yan ang suspect ko. Opo. Mayor, may naunang... Pero it remains sa suspect hanggat dahil ako nag-report itong seso. Opo. May naunang bitang ka, Mayor. Marampahog kita kung mag-lockdown. Dahil na kaya talaga? Bako man si na kaya. Pero we have still fun. Pero di kaya kan local yan. Ayun. I don't go with the national kasi even ba nga ang NCR mo yan, nag-open na. Opo. Di ba? Deliver rin ng MECQ. Bako nag-open pero medyo hybrid na. Opo. Kaya kita po arab tagabus kita may buhay, kay punta magkaon, kay punta mag-eskwela, of course to online. Kaya lang, human ini. Talagang kay Kuan, sunod ta ang mga protocols. Opo. Kaya hindi kita mag-abot yan. Kaya nga ni, ang pigisabi ko, even the likes of America, Europe, dahil ba sa nag-lockdown yan ta, medyo haloy na ba kita, Pio? 1 year na kita. Baka this will already be a wrong signal. Kaya, as much as possible, ang pigigibutan ko yan, preventive lang. Opo. Na dahil madagdagan pa ang kaso sa. Mayor, salamat po sa oras. God bless. Keep safe po. Opo. Salamat. Sige.